24 arni. Lasi dak Dongkamukam town angkang an. Neli sopo, neli pai, laso kachevoi ningkan 11 kechok. Laso arni alang dak Dongka ahavar kedo atum aphan akejoi pen chitim alang lapen kachuma pe pakpak keron. Pini kachuma pe pak lapen chitim. Laso asai angdeng ke lake Bithung Rengthama asai angdeng lake kedengpon lake. Neli sopo si labangke kejoi pensi piponlo. Labangke pine council pen ta kali, government pen ta kali, laso kipi asai angdeng pen ke lake jongjong ahin pensi neli sopo abang alangphi neli pailo, laso amen pen panongsi alangli kamjam choklemdun atangka pensi ladak Bithung arat atum aphan alangphi amen pen neli pai Basapi Teronpi amen pensi laso abangke pini chitim alam lapen ke kachuma pe pakpak rot. Lasi pini nanglitum a-channel hoi pen pini neli pai arnam keplang arni lo, Karbi Anglong arat atum aphan neli kachiningriji abangke je non kevangji December achiklo kalite November kejut malom je APHLC a-president J I Kathar aphan kachiningriji abangke lapu heno je Sarsing Teron Langkung Habe along hadak banghini vet neli pen alangliphan lam kachipochoiji ning kehang je Karbi Anglong alangli tame atok ano penan humri damlo lapen Dima Hasao tame lapen ke penan rat aphan hok hok he alam penan alangli thanlo, lasi laso aputhak neli tame alangliphan arjupo lapen ta alangli tame neliphan nangparjuna lapen ke kosonsi inglong aso atum ingsamjin pen kedo kethak pen ilitum je ephrang kevangji asai angdeng an tame ning isipet pen ingthin isipet pen jat asai angdeng ta keklem kemeji aphansi kachopekeng mate lam kachepechoi laso asai angdengsi halaso ta kedoji. Lasi alangliphan neli chiningriji abangke neli as CEM ahisap pensi alangliphan chiningrilo. Te halaso banghini vet laso lam kachepechoi along alangli tame vang pen neli kechok kechokche an tame nangpekeng nangpo ba neli tame alangliphan kopi alangli rat aphan kethan lahai aputhak kopi pima alangli kethan laso aputhak tame neli tame un an ke neli alangliphan tame laso reply kepipo. Lasi alangliphan nangchiningri abangke nanglitum social media hoi halaso kachingvai, so klungsai chingvai hor abangke alangli tame haladak nangchetongdunji aphansi neli chiningrilo. Akaprek pen kali APHLC a-leader J I Kathar lapen ke neli lapen karju abang ami mane do-ikpo. Alangli rat aphan paragraph 2 sub paragraph 7 pi apotsi separate electoral rolls bonai nedet ma, pi apotsi re-election dodedet ma, pi apotsi panchayati raj dak nang-ebi ma apotsi alangli lahai alam kepon do-o. Dak ke Karbi Anglong panchayati raj system lo, lapen ke dak ke non-tribal atum ke election thurong-le, lahai paragraph 20 alam thanlo, lahai aputhak tame alangli pen neli open chitibetpo. Lasi alangliphan nangchiningri abangke nanglitum media hoi pen aphong aphong lo, halaso along J I Kathar tame vang pen je alangli ning alam neli rat athengno than ason de meji lapen neli tame kachini an ahormu abangke neli tame alangliphan reply pipo. Lapen sir, la dealers alam abang clear alam thanpon tha sir. Hello. La dealers atum aphan don pen keduk det arat atum aphan lin pho pho piji pu pen an anta pipon longle laso thepon. Aputhak abangke hadak ke dak nangkele. Hala ka-supply atum dak lin pho pho kepiji adim abangke kom chet chet titi ta sang kevan. Sang vanpo dak abangke ko-an ma dak quintal do nangji. Hala kom chet ajoine pensi lin pho pi un-edet pusi dak supply department pen laso nangle. Lapen laso review ateng pen chu hala dak state supply minister ta abang lo Ranjit Kumar Das. Lasi halaso ta tame dak laso kopi apotsi laso lin pho pho pi un-edet ma. Laso aputhak tame alangli inquiry vangpo pulo, lapen inquiry ta nangtoilo. Lasi mena abangke hala dak sang kevan vek atum abang ko-an ma dak Rongkhang LAMPS along dak sang nangkele nangji je neba quintal 100. Quintal 100 nangkele adim abangke dak abangke quintal 900 si nangkele. Amatsi lin pho pho kipi nangji abang ke kom chet chet pusi laso ahut officers atum nangkepeklang. Lasi laso aphuthak ke Ranjit Kumar Das minister mata chikibirlo, nelitum Diphu si meeting dolo, review meeting dolo. Lasi hadak review meeting along mata alang tame laso aphuthak ne prapjin pen laso kiri ketarlipji aphan neli nangtoipo pusi hukum pilo. Lapen sir la Ayushman Bharat a-card ta pekeda nangli mai along semi than pon bomlo, kejoi pen chelang pon longpo sitame non abang ke penang an atum chelang pon longle pusi birta long pon sir. Longle dak to lasi konat ma kelongle nangli neliphan nangpulo. Nangtum neliphan nangthan dak no dak longle pu abangphu aphan nangtoi no. Seta pini arni kachini an ke nangli nang media chot nang nangkarju jok ata complain nangvepin lang. Laso card pensi benefit longbomlo, te dorde chet nangrap un tha pusi. Lakh pho pen abat damjuilo. Lapen ke ako lakh pho pen ako, mane ke lakh pho ra suri ingkoi damjuilo. Suri ingkoi nangrap un tha. Lakh pho ra suri pho kep damjuilo. Hala suri pho nangpepleng un tha pusi neliphan nangtoi.